Bochaberi. Anaranaga. Ai takongse yanga yana Gesare. Tali ayongorerete. Ngekutete koro. Hono ga ngio kondokera ngikene no kondokera. Yani Bochaberi no meta naye mira ye kinyure keiga. Ke. Kone kene gwachakire ko isabusi mombo be. Korabari mombo be. Ko isabusi no sabusi antivirus. Antivirus go sene abana ababora kabari bayamba ko musabusi. Bochaberi ngo saliore. Ngo saliora amaskani y'abakungu ekenyoro. Utango bori. Inyora antivirus no muntu gukuria babora katari naja na inje otagotigari na inje ngisabusi rimo nje nsoe market ogwe sabusi ko bwata abana batatu Bochaberi bana batatu ne inje tinkuri yo montandu sibo korogoto ke na kone yeso igo gwachakire kweyo ni shot kana ko bori nkyo yeta rusirende chonse otarabasa rusi yango otarabasa akiki hatake na rusi otarabaka ne cheime Bochaberi meteshi da yonere eshida yana neye ngike bono gwachakire koro keke etari yangambe bono gwachakire kobeka igeri ndo chakire attention y'abasacha yangene abasacha bakobeka zina bakungu abasacha beke nyorota gete Bochaberi asi mono ga inko bayira ngire ndo gotarire gotarira ko baba igungo Gesare bote to kobeka yange kwa buse ko bwate ta beka gugo taka kobeka bine beka inje antibera stadio go chakomboli ngi aseki nangite sengenje my dress my choice kwanza litanga ningiyo gokora bakukare gotarira chigari kwanza gariga engabune gari mete kwana lyo kae ne gali omugambi kwana lyo kae igo gwachakire ko baba ana omugambi ganta imoganyato genda tokore gase twagokora meeting nero bona kijagera na beka iga bona ni mbeka iga nyoro musacha Bochaberi mbo gwakora bo bengo kora na bona no borwa iga nyora enyu amire na antivirus lakini antivirus gento keyo ekeninki gaki Bochaberi kongusachi yanga takomse yanga yana rusirende chonse otare ko yigwa chara bonko rusi nko yeta na ko tebi enyu amire no monto edieta antivirus no monto kuskoria bakutana naja na inje mwana kali kago ndomi example na kiki gakola ni korwa akina gotebiga na bote to mwana uri achaka kumanyanga mama agotara nimbeka iga my dress my choice ikyo yeto kentonke yo yeto tagontika amina na gotei na nyome to antivirus elieta nyomba akari tora ari korenda abana gentonke ya antivirus nyonyorte bara antivirus na kanite otagotika rende nso nyoro muntu konduse bokoro tonchanda ayuna ya gokorende tari arandeta kwanza ingi yakoreta kwanza osoro ngori soro mate tanya kororokana ochire tingo banyanga ikwa morodi osoro kwanza shida nera kwanywe kwa gure chifununu chirekenero chifununu chia amangana ara wakana manje dress manje ngote bitingo cha direct ngote na irega nega ndaibono kemanyi nje ngote amangana nyigwete tari nkosa ndoche bakankanya igwa kwa gure sianene egandete kenyoro ira bano ngara mutangani mugo soro ni Kemunto akaira narali Kemunto babagacho mwana lisa tete ngote Kobiro ani anu litabuche chete yani bona yuninki anguskaine giga osoro ngorigi nande musoro ndetinara ngote bya kwanza osoro nje na morasa agenda kuchi ni twakwana nere ekiyo kana kinte tonte ntwanyora no osoro ntebi nkominyo kali ngochia umuntu araro chikoligi amekoira na kusema mbi nje tinkomanya lakini mnande ngarati Kemunto nera nite Kemunto arenge girlfriend Kemunto arenge moko osoro kale before nyomire musora ereli anyomi esa iga rongo chapu osoro none esa iga yare ngoro kere Kemunto achiete osoro akaigu borra kanyitagura arenge moko osoro igunga tete mata Bochaberi nche tigango tebiga enganje wasore kongeresa mangana to bugandiri na konyorte gotete koretera osoro moise komi gakinyora Gesare kingo neto bauti yingorete osoro mukungu enguanchete yani korwana bakengo igwango tebi ende korete osoro mukungu esenge njongwanchete gakigu karatika akile bana virus soko sinyire Bochaberi njeni mbata abana ende line yago ntiga njeni mbata abana Gesare engwanchete no musani yone lakini Gesare gakine bana masaba korwe nseje nonye niko kona ngonya saya amechibu maombi lakini bakabonega tare nene masaba kibono yeto tara kyo yeto ubati mwana gakitika na gusabira mwana na korete osoro mukungwa akubyarira mwana umanya basole plan tigori ki plan bona plan okanga ke goro tongakira lakini nyasaye yoyu oretere Kemunto kinyoro nanyora ntera Kemunto agonte binga no osoro atakiti agacha gonte binga mote ngaya gwetera ana mangana osoro na Kemunto ngenkomanya lakini tigango kaniga Bochaberi you getting it wrong lakini amotebete na kiri ogo bekere tosoro rira konki sana Ivan, kababa haki ngotome kababa bekere tosoro kakita kompai kababa no lakini onye niko
Kemuaye Gesare mbuya teke muntaje torore gose nabyare tumekumenya shida naye Osoro nabyara mbuya kwasa mbuya tikabyare riyabyarire Osoro amenye ko mwake buti agenda gutira no mwana ro kumamora asikwe kenyoro kwagotera no nyamya ka yachiri ndigere ine plan yago plan yere ine plan yo gwatenga Kemuntache adiana akobori kagocha ngo igwore biya kagocha nobe usukuteza nganje ningwanje kagocha norore biya yaja bobe kwasa nage tubuke naro ngira ndokororera bobe esengenjo arakira naro tebo besengenjo Kemuntache musore anyoro mwane wate bando ke mame bo mokungu mungao bona sengenjo nganje omukungu ngara lakini tato mabani usomoku musacho tigarende nara gotebi ntebi oigubuye azindende ore Osoro nabwato mwane bono taitengo tebi tebia nando igubuya oigora soko igwera amato haya kabisa ekingeri go chikoba aseki yani osare tichinga kichia go Bochaberi kwanza nje kwanza tini nani nimete nayo kondwa ni vita Osoro taranyora mwana tetemo aki abantu bayigu yanga te abantu bayigu nonye niko bagotega ki Bochaberi no muntu gutumia sana oteta konyomeri Osoro kwase ki mochare ndora mogolire inchu bekana no Osoramo ni inchu ngite monse ali kurugari o makoreta nje tinta getinkorore kokosero ngaenda gocha ngaike mutacho kabera ngaya ocha kabera mwa kumanya Kemuntache tena furfu kwanza keraro chike muntu litanga nagaje tukubobe ngabori Kemunta nkia tamerita sanyometu anyometu kuchingo chibobara chose ngai mugakoye achite akore gaskiricho anko yayo kogende matordi nero ngereste story ora ngabori Kemunto rene nkyo kubukira oche gotsarie nyomo yosoro agantete gaito kumanya ero Osoro no musacho renge kosa gatebaiga polisi yago chiko kubatere pitiri sengenjo kwa murto musacho ana ko ngamotebia to bwat magoso ni Osoro kwa Osoro tabwat magoso miake yonse namanyire mu Osoro ngaike Kemuntache no nyaya no Osoro tabwat magoso esengenjo magoso muntu bwate Kemunto tametaka tiko Osoro eroro iko Osoro akarari bagani moni ko ngita tigandigo mukungu orangeri berera bakyo mongina ngini moni yari kuitoro mugaka koro bono iko chita atete gokura onye niko ngachira gotamukwana na Kemunto narorire bakashishe mu Osoro naroche kwanza ari kurasmisa mangana ari kurasmika motebinche gaki Gesare n'umuntu onyo kwanza tingwanja Gesare anyo asere gukurukero rike sengenjo Gesare waremereye tikangotebi biramwa abantu bakuramire abantu bagotio kricindoso lakini no kwamete mu Osoro ntingwanja yori anja mukungu kabere lakini tari ngako seri abo mukungu kabere Antivirus ya molete Antivirus ya yimure Antivirus tetalenda abana bae ko sibalenda abana na Kemunto kamento yo ya atete ku Osoro kwanza nje tino shida gacha abiaro mwana amwake buti kwarara no Osoro na kiara akatai mtinje Osoro kante kwande yo Osoro muntu narachikora lakini Osoro antengo kwanere ngoera samangana bunale bono nje tingumanya ngochari nimete ngochari karo wero akwera samangana bibi wero na kiumini wero bunantebi are wero bone gambo bale lakini ngochari karo wero so be enough akwera sto sono igwa mangana lakini aliocho kumanyeka ene ngaki nje ntali nje narangira Kemunto nekosa Kemunto akurasimi samangana akurasimi Osoro amonyuome mangana nando chengo chakori Kemunto kwanza ndike Kemunto toche kakyo mongana obiga mokongu to anchana Kemunto Kemunto mete nkorara ta baba mukungu kabana abo mukungu kabana so muntu asabantu bakumaete mbuya abata kumaete naro mbuya bona ira nasike muntu buna mwaikaranse ngiro nasike muntu kamugana cha kondiki mugakwana nando ira naso Osoro mukwane tindora muntu okonenga bwone akira ngora irangora Gesare aki kwazo no ora igubo besengenjo Kemunto nabara yaro mwana top supu bunere mwana motop Rio chirije muri mu MC na ere ngagiagira ndabona kunya kungangana kere n'ibituma bikuirwitinga amuganya bana Antivirus nkorero gaki